Scionita, parare, distruggere, ti beccare! Kate tra 5 e NC4 Go go go, eh vado, basta Eh yeah yeah Arriba uno, porca madonna, tirata totalmente a random Scusa, porca madonna Ravis cut through me Hypnotized by the sounds I'm breathing in Hold tight, hold tight Chemicals collide Hold tight, hold tight Hold tight Dripping lights Paint the skies All because of you Dripping lights, paint the skies Only you, can make me move You, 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 can make me move You, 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 can make me move You, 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 can make me move You, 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 can make me move You're so alive, make it last forever Stop and fight, yeah I'll surrender it Hold tight, hold tight, chemicals collide Hold tight, hold tight, hold tight Dripping lights, paint the skies All because of you Dripping lights, paint the skies Only you Can make me move You, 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 you Can make me move Can make me move Can make me move You, you, you Can make me move Can make me move Can make me move You, you, you Can make me move Can make me move Eccolo, ma non ti vergogno, c'è il cazzo, siamo in trevo. Boh, oddio, noi non possiamo dire niente, ne l'abbiamo usato fino a quando eravamo in studio, però. No! Nooo, ti prego! Allora, tu stai slingshotando troppo. Poi venire costruire su shield allo spawn. Ah, che c'è il cazzo? Ah, che c'è il cazzo. Nooooooo Stai, che succede? 30 kill, what? Si Ah si Guarda ci sta succedendo Oddio aiuto Ma io oggi sto pensando in possibili Questa tu che hai fatto prima? Ehh Ok Ok You know what you're doing Do that Boom Ok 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 Si Ok Cosa faccio il ton? Tutto darkraine mi sta cominciando a rompere Questo è una merda Questa è una merda No! Ma vaffanculo mi ha preso col dirottamento Che cura Sector B è chiaro di forze armamenti Oh! E che cazzo io ho visto Oh che brazza sti scorci Una dell'ottore anche Oh che cazzo io ho visto Nooo Nooo Bastardo Mi avevo fatto il volo stazionario Non me l'aspettavo Un drago è arrivato Polverizzati Ma voglia Donna santa Vabbè minchia te sei a 40 tu hai 20 kg Ma che cazzo io ho visto Dove cazzo io ho visto gente sei sopra Dove cazzo io ho visto gente sei sopra Double kill! Yeah those are fun No! Aaaaaah Quasi? Ma cristo questo quanto ti c'ho? 8 Aaaaaah E lo sapi Madonna dark rain di merda Eh Tutti nei titan Mi serve un'azione drastica Sì sì femminile è questa Dove sei... Cazzo mi stava puntando Tu? Oh il cazzo mi avete rotto eh Ma gente che farei tutta la vita per fa- Allucco Che arriviamo subito in concert No ma te rodo tu cazzo Le tasse le ho utile Forza Dovete uscire Quando io dico dovete uscire Dovete uscire I lontano No ma qui Mi devi uscire Mi deve uscire Un'altra Il cazzo E adesso E adesso Il cazzo Di metà Lontano Un'altra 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 Oh No, no, sei una merda Sei una merda Me le rubete Quella è la mia di diritto comunque Quella sento, l'avevo agganciato col rampino Hai ritardato o sei al X-Blain? No, vabbè, ritardato No, vabbè, ritardato Heeey, dai No, vabbè Wow, che casino Che roosti in culo Vabbè Vabbè